Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. No āsavo dhammo, no āsavassa dhammo, sakammappaccayanena paccayo. Sahacetanena khaṇikā, sacetano āsave cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cetāsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammappaccayanena paccayo. Paṭisandhikkhaṇepanena khaṇikā no āsave cetanāvipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammappaccayanena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa dhammo, sakammappaccayanena paccayo. No āsave cetanāsaṃyuttakānaṃ āsavānaṃ kammappaccayanena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa ca no āsavassa ca dhammo, sakammappaccayanena paccayo. No āsave cetanāsaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammappaccayanena paccayo. No āsavo dhammo, no āsavassa dhammo, savipākapaccayena paccayo ekaṃ, āhārapaccayena paccayo. No āsave āhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe kabaḷīkārāhārā imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa dhammo, sahārapaccayena paccayo. No āsave āhārasaṃyuttakānaṃ āsavānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa ca no āsavassa ca dhammo, sahārapaccayena paccayo. No āsave āhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, no āsavassa dhammo, saindriyapaccayena paccayo. No āsave indriyasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa va, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa va, rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo taṇhā, jhānapaccayena paccayo taṇhā, maggapaccayena paccayo nava, saṃyojapaccayena paccayo nava. Āsavo dhammo, no āsavassa dhammo, savippayuttapaccayena paccayo, sacetaṃ pacchacetaṃ. Sacetā āsave cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchacetā āsave paricetassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, no āsavassa dhammo, savippayuttapaccayena paccayo, sacetaṃ paricetaṃ pacchacetaṃ. Sacetā no āsave khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Buddho santokkhaṇe pakkante vatthussa vippayuttappo yena paccayo. Vatthukkhantena vippayuttappo yena paccayo. Paricittaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇasabba, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇasabba. Vatthuno āsavenaṃ khandhena vippayuttappo yena paccayo. Paccacetano āsave khandhe paricittasaññossa kāyassa vippayuttappo yena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa vippayuttappo yena paccayo. Paricittaṃ vatthu āsavenaṃ vippayuttappo yena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa vippayuttappo yena paccayo. Paricittaṃ vatthu āsavenaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa vippayuttappo yena paccayo. Sacittaṃ paccacittaṃ. Sacittā āsave ca sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttappo yena paccayo. Paccacittā āsave ca sampayuttakā ca khandhā paricittasaññossa kāyassa vippayuttappo yena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa atthippo yena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavo vijjāsavossa atthippo yena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa atthippo yena paccayo. Sacittaṃ paccacittaṃ. Sacittā āsave sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthippo yena paccayo. Paccacittā āsave paricittasaññossa kāyassa atthippo yena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa atthippo yena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavossa vijjāsavossa sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthippo yena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa atthippo yena paccayo. Sacittaṃ paricittaṃ paccacittaṃ haraṃ indriyaṃ. Sacittano āsavo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ va. Paricittaṃ cakkhuṃ pavattaṃ aniccatā paṭomanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati. Dīpe yaṃ sattadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇasabba, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇasabba, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇasabba, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇasabba. No āsavenaṃ khandhānaṃ atthippo yena paccayo. Paccacittano āsave khandhe paricittasaññossa kāyassa atthippo yena paccayo. Kabaḷīkāra haraññossa kāyassa atthippo yena paccayo. Rūpaṃ jīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ atthippo yena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa dhammassa atthippo yena paccayo. Sacittaṃ paricittaṃ. Sacittano āsave khandhe āsavenaṃ atthippo yena paccayo. Paricittaṃ cakkhuṃ pavattaṃ assādetvā abhinandetvā taṃ ārabbha āsave uppajjanti. Vatthu āsavenaṃ atthippo yena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa atthippo yena paccayo. Sacittaṃ paricittaṃ. Sa cetano āsavo ekakkhandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ āsavenaṃ cittasamuṭṭhānenañca rūpānaṃ adhipatti na paccayo vā dve khandhe vā. Āsavo cānāsavo ca dhammā āsavassa dhammassa adhipatti na paccayo. Saccaṃ paricchedaṃ. Sa cittakamāsavo ca sampayuttakā ca khandhā diṭṭhāsavassa vijjāsavassa adhipatti na paccayo. Kamāsavo ca vatthu ca diṭṭhāsavassa vijjāsavassa adhipatti na paccayo. Āsavo cānāsavo ca dhammā anāsavassa dhammassa adhipatti na paccayo. Sacittaṃ paricchedaṃ. Pacchā cittaṃ haraṃ indriyaṃ. Sa cetano āsavo ekakkhandho ca āsave ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānenañca rūpānaṃ adhipatti na paccayo. Sa cettāsave ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānenaṃ rūpānaṃ adhipatti na paccayo. Āsave ca vatthu ca anāsavenaṃ khandhānaṃ adhipatti na paccayo. Pacchā cittā āsave ca kabaḷīkārā harau ca imassa kāyassa adhipatti na paccayo. Pacchā cittā āsave ca rūpā jīvitindriyañca katattā rūpānaṃ adhipatti na paccayo. Āsavo cānāsavo ca dhammā āsavassa ca anāsavassa ca dhammassa adhipatti na paccayo. Sacittaṃ paricchedaṃ. Sa cetano āsavo ekakkhandho ca kamāsavo ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ diṭṭhāsavassa vijjāsavassa cittasamuṭṭhānenañca rūpānaṃ adhipatti na paccayo vā dve khandhe ca vā. Sa cittakamāsavo ca vatthu ca diṭṭhāsavassa vijjāsavassa sampayuttakānañca khandhānaṃ adhipatti na paccayo. Hetāyā sattārammaṇena vā devatayyena vā anantarena vā samanantarena vā sacittena vā aññamaññena vā nissayena vā upanissayena vā paricchedetvāna pacchācchedetvāna āsevanena vā kammetvāna vipāke ekaṃ haretvāna pamākena vā sampayuttena vā vippayutte pañca atthiyena vā natthiyena vā vigatena vā avigatena vā anulomaṃ. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapatti na paccayo. Sacittapatti na paccayo. Upanissayapatti na paccayo. Āsavo dhammo anāsavassa dhammassa ārammaṇapatti na paccayo. Sacittapatti na paccayo. Upanissayapatti na paccayo. Pacchācittapatti na paccayo. Āsavo dhammo āsavassa ca anāsavassa ca dhammassa ārammaṇapatti na paccayo. Sacittapatti na paccayo. Upanissayapatti na paccayo. Anāsavo dhammo anāsavassa dhammassa ārammaṇapatti na paccayo. Sacittapatti na paccayo. Upanissayapatti na paccayo. Paricchettapatti na paccayo. Pacchācittapatti na paccayo. Kammapatti na paccayo. Harapatti na paccayo. Indriyapatti na paccayo. Anāsavo dhammo āsavassa dhammassa ārammaṇapatti na paccayo. Sacittapatti na paccayo. Upanissayapatti na paccayo. Paricchettapatti na paccayo. No āsavo dhammo āsavo sā ca no āsavo sā ca dhammo sārāmaṇapaccayanappaccayo sacchetapaccayanappaccayo upanissayapaccayanappaccayo paricchedapaccayanappaccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavo sā dhammo sārāmaṇapaccayanappaccayo sacchetapaccayanappaccayo upanissayapaccayanappaccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavo sā dhammo sārāmaṇapaccayanappaccayo sacchetapaccayanappaccayo upanissayapaccayanappaccayo pacchācetapaccayanappaccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā āsavo sā ca no āsavo sā ca dhammo sārāmaṇapaccayanappaccayo sacchetapaccayanappaccayo upanissayapaccayanappaccayo. Na hetavena vā nārāmaṇena vā na ṭhitiyena vā na no vigatena vā paccanīyaṃ. Hetapaccayā nārāmaṇe sattā na ṭhitiyā sattā na anantare sattā na samanantare sattā na aññamaññedhammo na upanissaye sattā na magge sattā na sampayutte dhammo na vippayutte sattā no natthiyā sattā no vigate sattā anulomapaccanīyaṃ. Na hetapaccayā āramaṇena vā ṭhitiyena vā vigatena vā paccanīyānulomaṃ āsavatthukaṃ niṭṭhitaṃ. Sāsavaṃ dhammamadicca sāsavo dhammo paccato hetapaccayā. Sāsavaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayो khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe pavato saṅkhāne vā khandhe padicca vatthu vatthumadicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā mahābhūte padicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ upāde rūpaṃ. Anissavaṃ dhammamadicca anissavo dhammo paccato hetapaccayā. Anissavaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayो khandhe vā dve khandhe vā. Anissavaṃ dhammamadicca sāsavo dhammo paccato hetapaccayā. Anissave khandhe padicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anissavaṃ dhammamadicca sāsavo ca anissavo ca dhammā paccato hetapaccayā. Anissavaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayो khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā. Sāsavañca anissavañca dhammaṃ padicca sāsavo dhammo paccato hetapaccayā. Anissave khandhe ca mahābhūte ca padicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ sāsavatthukaṃ niṭṭhitaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammamadicca āsavasampayutto dhammo paccato hetapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhamadicca dvayो khandhe vā dve khandhe vā. Āsavasampayuttaṃ dhammamadicca āsavavippayutto dhammo paccato hetapaccayā. Āsavasampayutte khandhe padicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe padicca mohacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammamadicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanto hetapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca padicca dvayो khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhamadicca dvayो khandhe mohacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjato hetuppajjaye. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe va. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjato hetuppajjaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanto hetuppajjaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjato hetuppajjaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe va. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjato hetuppajjaye. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanto hetuppajjaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe va. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca mohaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe moho ca paṭhavīkhandhe va. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe va dve khandhe va paṭisandhikkhaṇe va vatthuṃ paṭicca khandhe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe pā dve khandhe pā. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyuttadhammo paccayatā adhipatā paccayatano. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttadhammo paccayatā adhipatā paccaye. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyuttadhammo paccayatā adhipatā paccaye. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca saṃyuttakā khandhe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā paccayantā adhipatā paccaye. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca saṃyuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyuttadhammo paccayatā adhipatā paccaye. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe pā dve khandhe pā. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttadhammo paccayatā adhipatā paccaye. Āsavasaṃyutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā uppajjantā adhipatā paccaye. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā. Hetā yena vā ārammaṇe ca adhipatā yena vā anantare ca samanantare ca saccetena vā aññamaññe ca nissayena vā upanissaye ca paricete ca sevane ca kammena vā vipāke ekaṃ āhārena vā indriyena vā jinnena vā maggena vā saṃyutte ca vippayuttena vā atthi yena vā natthi ca vigate ca vigatena vā anulomaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttadhammo paccayatā anahetā paccaye. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttadhammo paccayatā anahetā paccaye. Ahetavakaṃ āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā. Ahetavakā paṭisandhikkhane pā. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttadhammo paccayatā anārammaṇā paccaye. Āsavasaṃyutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttadhammo paccayatā anārammaṇā paccaye. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhane pā. Khandhe paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ pā. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayuttadhammo paccayatā anārammaṇā paccaye. Āsavasaṃyutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo paccayato anadhipato paccaye. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo paccayato anapparicchedo paccaye. Arūpe āsavasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhebha. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo paccayato anapparicchedo paccaye. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagata uddhaccasahagata mohaṃ. Āsavasaṃyutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanto anapparicchedo paccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe moho ca paṭhavī khandhebha. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo paccayato anapparicchedo paccaye. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhebha. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭhamasandhikkhaṇebha. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo paccayato anapparicchedo paccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca saṃyuttakakhandhe. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo paccayato anapparicchedo paccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhebha. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo paccayato anapparicchedo paccaye. Āsavasaṃyutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo paccayato anāgamapaccaye. Āsavasaṃyutte khandhe paṭicca saṃyuttakacetanaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo paccayato anāgamapaccaye. Āsavavippayutte khandhe paṭicca vippayuttakacetanaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo paccayato anāgamapaccaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca saṃyuttakacetanaṃ. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasaṃyutto dhammo paccayato anāgamapaccaye. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paṭicca saṃyuttakacetanaṃ. Na vipākapaccaye, na āhārapaccaye, na indriyapaccaye, na jhānapaccaye, na maggapaccaye, na sampayuttapaccaye, na vippayuttapaccaye, no natthipaccaye, no vigatapaccaye, Na hitāya tavena brāhmaṇito no, na devatā yena vananuttaritvā no, na samanuttaritvā no, na aññamaññitvā no, na upanissayitvā no, na pariceti sattā, na paccacittena vā, na cīvarena vā, na kamme cātaro na vipākena vā, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayuttetvā no, na vippayutte ca no, no ṭhiyetvā no, no vigatetvā no paccanīyaṃ. Hetapaccayena brāhmaṇito no pana paricete ca pā, na vipākena vā pana sampayuttetvā no, na vippayutte cātaro no, no ṭhiyetvā no, no vigatetvā no anulomaṃ paccanīyaṃ. Na hetupaccaye brāhmaṇitave anuttaritave samanuttaritave pā kamme dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve pā, magge ekaṃ, sampayutte dve, vippayutte dve pā, vigate dve. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavasampayutto dhammo paccetvā hetupaccayetvā no. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavavippayutto dhammo paccetvā hetupaccaye. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe pā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pā dvasantaṭṭhāne pā. Khandhe paccaye vatthu vatthuṃ paccaye khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ pā. Mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Vatthuṃ paccaye āsavavippayutte khandhe vatthuṃ paccaye domanassasahagataṃ mohaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavasampayutto dhammo paccetvā hetupaccaye. Vatthuṃ paccaye āsavasampayuttakā khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Vatthuṃ paccaye āsavasampayuttakā khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vatthuṃ paccaye domanassasahagataṃ khandhe ca mohaṃ ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccaye āsavasampayutto dhammo paccetvā hetupaccaye. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe pā dve khandhe ca pā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccaye tayo khandhe pā dve khandhe ca pā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccaye āsavavippayutto dhammo paccetvā hetupaccaye. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ domanassasahagate khandhe ca vatthuñca paccaye domanassasahagataṃ mohaṃ. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccaye. Āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā uppajjantā hetupaccaye. Āsavasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhā pā dve khandhā pā. Āsavasaṃyutte khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhā pā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe moho ca pā dve khandhā pā. Āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavasaṃyutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye taṇhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavavippayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhā pā dve khandhā pā. Paṭisandhikkhaṇe pā vatthuṃ paccaye khandhe. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ pā. Kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccaye āsavavippayutte khandhe. Vatthuṃ paccaye domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavasaṃyutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Vatthuṃ paccaye āsavasaṃyuttake khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paccaye sampayuttake khandhe. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye. Vatthuṃ paccaye domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata khandhe moho ca. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccaye āsavasaṃyutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Āsavasaṃyuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhā pā dve khandhā pā. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccaye āsavavippayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccaye domanassasahagata vicikicchāsahagata uddhaccasahagata moho. Āsavasaṃyuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paccaye āsavasaṃyuttā ca āsavavippayuttā ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye tayo khandhe moho ca pā dve khandhā pā. Adhipatā paccaye anantara paccaye pā vigatapaccaye. Hetau yena vā ārammaṇena vā kammena vā vipāke ekaṃ pā vigatena vā anulomaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเก้าสาวก จันทร์ปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พระเก้าสาวก จันทร์ปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พ Pho kau so vư jan pon, jan pon, jan pon đa ao. Sādhu, sādhu, sādhu đa ao.